Rauði krossinn segir vegið að mannréttindum fólks á flótta ef komið væri upp sérstökum móttökubúðum fyrir hælisleitendur. Alið sé á ótta og andúð gagnvart hælisleitendum með óábyrgri orðræðu. Ungar konur sem fjalla málefni fólks af erlendum uppruna segja erfitt að samfélagið líti ekki á þær sem Íslendinga. Fordómarnir séu víða. Stuðningsfólk Erlu Bolladóttur krefst þess að stjórnvöld axli ábyrgð á Guðmundar og Geirfinnsmálum og taki þau upp að nýju. Eitt alveg víst. Ég hætti ekki fyrir að öll sundur lokum. Athafnamaður og fyrrverandi ráðuneytisstjóri á Grænlandi varð óvænt einn af aðalleikurunum í dönsku sjónvarpsþáttunum Bóen. Hann segir þættina að mörgu leiti sína rétta mynd af stjórnmálasambandi Danmerkur og Grænlands. Versluninni Brynju sem hefur verið rekin á Laugavegi í Reykjavík í 103 ár verður að óbreyttu lokað eftir nokkrar vikur. Fastakúni segist ekki vita hvert hann eigi að snúa sér. Einhver tíman tekur allt enda, segir framkvæmdastjóri. Gott kvöld. Talsmaður Rauða kross Íslands segir alið á ótta og andúð gagnvart hælisleitendum með óábyrgri orðræðu. Honum hugnast illa hugmyndir móttökubúðir fyrir hælisleitendur sem myndu í raun glæpa væða þá við komuna til landsins. Yfirlýsingar dómsmálaráðherra að koma á fót móttökubúðum fyrir hælisleitendur þar sem þeir dveldu á meðan mál þeirra væru til meðferðar hafa vakið mikla athygli. Þessar hugmyndir hugnast okkur alls ekki. Og þarna verið að vega að mannréttindum fólks á flótta og raunverulega að glæpa væða þennan hóp við komundan landsins. Hann talaði á þeim nótum að það væri verið að misnota kerfið. Er það ykkar reynsla? Nei, það er ekki okkar reynsla. Og mér langar því samingið bara að minna á að það eru íslenskar stjórnvaldsstofnanir, annars vegar útlendingastofnun, hins vegar kærunefnd útlendingamála, sem eru ósammála þessum fullyrðingum dómsmálaráðherra. Vegna þess að mikill meirihluti þeirra sem að koma hingað á sækjum alþjóðlega vend, fávend. Heldur það sé hræðslu áróður? Það sem að við höfum bara séð almennt í umræðinu í dag er að það eru margir jaðarsettir hópar sem eigundir högg að sækja. Þarna er að taka þennan hóp, fólk sem er á flótta og raunverulega með, svona, myndi ég segja, óábyrgri orðræðu, ala á ótta og andúð í garð. Þessu hóp sem hefur ekkert til sakavinnið, annað heldur en það, að þurfa að flýja stríðsátök, mannréttindabrot, ofsóknir, hörmungar og loftlagsbreytingar og svo framvegis. Málefni hælisleitenda heyra undir dómsmála og félagsmálaráðuneytið. Guðmundur Ingi Guðbrandsson félagsmálaráðherra er erlendis og ætlar ekki að svara spurningum málið fyrr en hann snýr aftur. Stjórnvöld ættu að kapp kosta það að leggja áherslu á virðingu fyrir alþjóðalögum og mannréttindalögum og sjá orðræðuna að fara svolítið í aðra átt, það er áhyggjuefni. Ungar konur sem fjallum málefni fólks af erlendum uppruna fá reglulega hatursfull skilaboð á samfélagsmiðlum frá jafnöldrum sínum. Fordómarnir séu víða og samfélagið líti ekki á þær sem Íslendinga. 6.000 manns fylgja antirasistunum á Instagram. Anna, Jóhanna, Stína og Vala fjalla þar málefni fólks af erlendum uppruna. Þær hafa einnig farið í skóla og frætt nemendur og kennara. Margir hafa sendt þeim skilaboð og deilt sínum sögum af kynþóttafordómum á Íslandi. Tökurnar hafa bara verið mjög góðar. Við erum að sjá fólk opna sig meira yfir rasisma og bara segja okkur frá því hvað þau hafa gangið í gegnum og segja bara takk, loksins erum við komið vettvang. Það er verið að kalla fólk hryðjuverkamenn, heilbrigðisstarfsmaður, það var sjúklingur neitað að fá aðstoð frá aðlanum vegna þess hvaðan aðli var. Við erum líka að sjá mikið bara verið að gera kynþætti kynferðislega, við erum að sjá konur, leitaðar konur mæta því sérstaklega. Hafið þið orðið fyrir fordóm? Já, ekki spurning, bara frá barnæsku, maður mátti ekki gera þetta og hitt út af því að maður var með krullur, mátti gera með þessum leikjum. Anna og Jóhanna eru 16 og 18 ára og þessi hatursfullu skilaboð bárust þeim frá jafnöldrum á TikTok.
Mesta persónulega áreitið kemur þar en þó senda margir haturspósta á Instagram-reikning antirasista. Já, þetta er bara eitthvað sem ég hef bara þurft að sætta mig við, bara í allri hreinskilni. Ég er Íslendingur, ég fæddist á Íslandi, ég tala íslensku og allt þetta sem á að fitta í boxi að vera Íslendingur, fyrir utan eitt, ég er lítið, ég er svört. Og það er bara rosalega erfitt að þurfa að sætta sig við það að samfélagið kannski lítur ekkit endala á mann sem Íslending. Hópur fólks kom saman til stuðnings Erlu Bolladóttur á Austurvelli í dag vegna niðurstöðu endurupptökudóms í Guðmundar og Geirfinnsmálum. Skipuleggjendur fundarins krefjast þess að málin verði rannsökuð ofan í kjölinn. Endurupptökudómur komst að þeirri niðurstöðu í síðasta mánuði að dómur yfir Erlu Bolladóttur vegna rangra sakargifta í Guðmundar og Geirfinnsmálum yrði ekki tekin fyrir á ný. Þrátt fyrir að Hæstiréttur hafi sýknað alla sakborninga af ákærum að hafa orðið þeim Guðmundi og Geirfinni að bana. Það er ekki komið neitt réttlæti í þessu máli fyrir það er búið að sýkna Erlu Bolladóttur og fyrir að stjórnvöld er búin að fullkomlega gangast við sínum mistökum. Hópur fólks var saman komin á Austurvelli þrátt fyrir napran norðanvind til stuðnings Erlu. Hún fær ekki viðurkenningu á ofbeldinu sem valdi beittana. Valdið sem nauðgaði henni, valdið sem þvingaði ofan í hana lyf, þvingaði fram falskar játningar, valdið sem núna neitar að axla ábyrgð. Erla tók loks sjálf til máls og sagði að hún hefði nánast brotnað niður og gefist upp eftir úrskurð endurupptökudóms. Það má segja að Sævar hafi týnt lífi sínu í baráttunni. Það kom að því að hann gafst upp. Og ég komst á sama stað á hann þegar mér var neitað endurupptöku í upphafi. Og ég hugsaði alvarlega að bara hætta þessu öllu og láta mig bara hverfa. Hvers vegna ertu komin hingað í dag? Ég kom nú bara út af þessu hræðilega máli í sambandi við Erlu. Þetta eru bara afhjúpar hryllilegt kerfi sem að eins og hún sagði, þetta snýst samfélagi, þetta snýst okkur öll. Eitt er alveg víst. Ég hætti ekki fyrir en að öll sundur lokum. Hvít rússar og rússar hafa myndað sameiginlegt herlið sem hittist í fyrsta sinn í dag. Hlutverk þess er sagt að vernda landamæri Hvítarússlands. Forseti Hvítarússlands hefur sagt að hersöfnurinn sé svar við aukinni spennu á landamærunum. Hann hefur sakað nágrannaríkin Pólland, Litáen og Úkraínu að hafa þjálfað róttæklinga frá Hvítarússlandi til hryðjuverka árása á heimaland sitt. Hersöfnurinn hefur vakið upp bæði ótta og vangaveltur það hvort her Hvítarússlands eigi eftir að berjast við hlið innrásarhers Rússa í Úkraínu. Rússar hafa verið sakaðir stríðsglæpi í Úkraínu og ásakanir sprengjuárásir, nauðganir, morð og pyntingar á almennum borgurum eru til rannsóknar hjá Alþjóða sakamáladómstólnum. Aðal saksóknari dómstólsins segir engan njóta friðhelgi þegar komið að stríðsglæpum. One thing is clear, you cannot deliberately intentionally target civilian objects, schools and hospitals, places of residence of civilians. Unless they're being used for to gain a distinct military advantage. Kan segir lög gegna mikilvægu hlutverki á tímum sem þessum þó að þau leysi ekki öll heimsins vandamál. This is not a Hollywood movie. This is not something that is some drama. This is something that is up close and personal to too many. Tilraunir til að ná fé af fólki með fölskum tölvupósti hafa aukist til muna. Blekkingapóstar eru látnir líta út fyrir að berast frá fyrirtækjum eins og póstinum og engu líkara en að herferð standi yfir. Þetta segir forstöðumaður upplýsingatæknisviðs póstsins. Hann hvetur fólk til árverkni og að láta vita af svikapósti. Bara í þessir viku erum við með 20 ekki 100 pósta sem við erum að fá frá fólki þarna úti. Þannig að núna er herferð í gangi greinilega. Einhverju þrjótar að reyna að ná fólki inn í eitthvað net. Við sjáum það bara alltaf nálægt jólum, þá eykst þessi svikapóstar alveg umtalsvert og við þurfum bara að gefa í á móti. Við vörum við netþrjótum sem hafa verið að senda út skilaboð í okkar nafni. Dæmir að heilu kreditkortin hafi verið tæmt þegar fólk telur sig í raun aðeins vera að greiða fyrir póst sem á leiðinni. En
Sannleikurinn er sá að það er að verða fyrir barðinu á svikapósti. Við erum að sjá vandamál sem er að vaxa og vaxa á síðustu árum og er orðið bara það stórt að við erum komin í samstarf með bæði Certis, netöryggissveitinni frá fjarskiptastofu ásamt bönkunum og fjármálastofnunum til þess að bregðast við þessu. Einnig að stundum reynt að blekkja landsmenn með SMS-skilaboðum. Að skoða sendandan mjög vel og það er hægt að fela það, þessir þjófar eru ansi duglegir í því, en það er bara að skoða það mjög vel og vanda sig hver er að senda póstinn. Þótt að standi pósturinn þá er sérst e-mail á bakvið sem er yfirleitt ekki frá póstinum og þá er það bara rautt flagg og maður þarf að skoða það ennþá betur þann póst. Og svo er það bara linkurinn, hlekkurinn sjálfur, hvert er verið að senda þig, er verið að senda þig inn á einhverja síðu sem lítur út fyrir að vera okkar síða, en hvað er URL-ið, hvert ertu virkilega að fara? Einn af aðalleikurum nýjustu þáttaraðar Bóen er alls ekkert leikari. Hann er athafnamaður og fyrrverandi ráðuneytisstjóri sem var óvænt beðinn að taka að sér hlutverk í þáttunum. Sven Hardenberg er meðal gesta á þingi Hringborgs Norðurslóða sem stendur yfir í Hörpu. Aðkoma hans að dönsku þáttunum Borgen var í upphafi allt önnur en að leika Hans Eliasen, utaríkis og auðlindaráðherra Grænlands. Og både min kone og jeg havde kurateret 2 ugers program for dem, hvor vi lavede introduktioner til dem inden for kultur, ungdom, politik og også business. Og eftir þessar 2 vikur var handritinu og personum breytt. Så ser de jo, at det de har troet eksisterede i Grønland, ikke rigtig eksisterede i virkeligheden. De bliver nødt til at lave nogle af tingene om, specielt den karakter, som Hans Eliasen var, var jo en anden karakter tidligere. Og der kunne de jo godt se, at den karakter mødte de slet ikke, når de snakkede med politikere eller med andre folk i samfundet. Og så var han beden om at leika Eliasen, trådt fyrir at hafa aldrig leiket áður. Hann var tregur til í fyrstu enda upptekinn maður. Hann hefur til dæmis verið útibústjóri Mannvits á Grænlandi og er fulltrúi íslenska kvikmyndafyrirtækisins Trú Norð þar í landi. Og til gamans má geta að hann seldi 700 tonn af makríl til Kanada, samhliða því að leika í Borgen. Í þáttunum skapar olíufundur á Grænlandi margvísleg vandamál milli Grænlands og Danmerkur, sem fyrirverandi ráðuneytisstjóri þekkir Hardenberg vel til grænlenskra stjórnmála og segir þættina að mörguleiti sína rétta mynd af samskiptum landana. Det er selvfølgelig dramatiseret, det skal det jo. Men der er interesser på spil hele tiden mellem Grønland og Danmark. Grønland arbejder for at blive selvstændigt. Danmark ønsker at forsinke den proces. Persona Hardenberg gefur danska utanríkisráðherranum ekkert eftir í þáttunum. En hver skildi vera fyrirmynd ráðherrans Harðs núna? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Men man kan jo kun gætte. Kona sem hefur mist fóstur segir mikilvægt að rætt sé málefnið og umræðan sé að aukast. Alþjóðlegur dagur missis á meðgöngu er í dag. Í tilefni af alþjóðlegum degi missis á meðgöngu var haldið málþing í háskólanum á Akureyri fósturmissi. Eitt skipuleggenda sem sjálf hefur mist fóstur og skrifað bók málefnið segir það koma mörgum á óvart hve algeng það er. Þegar ég missi fyrst þá fæ ég hendur bækling og þar kemur fram að tölfræðin segja að ein af hverjum 3 konum missi fóstur einhvern tímann frá sumarskeiði sínu. Og mér fannst þetta hrikalega sláandi. Ég hugsaði bara ein af hverjum 3. Bara hvar eru allar þessar konur? Sigríður er ein þeirra sem sagði sögu sína á þinginu. Hún fór í mæðraskoðun á Landspítalanum í apríl á síðasta ári, þá gengin 6 mánuði á leið. Það sem að kemur í ljósa er ekki hjartsláttur og í þessu ferli líða 29 mínútur þangað til ég kemst að það er ekki hjartsláttur, þangað til ég komin út á bílaplan að bíða eftir manninu mínu sem var út á landi með enga áfallahjálp, ekki neitt stuðningsnett. En vissulega búið að spyrja mig hvort ég hafi íhuga krufningu og það var búið að taka blóðpröfu og það var búið að gera ýmislegt slíkt. Þau hjón fengu þau svör að nú væri föstudagur og því ekkert hægt að gera fyrir en eftir helgina. Hvernig getur heilbrigðiskerfið okkar farið í helgafrí? Af því að við ráðum ekki hvenær skilst á milli lífs og dauða. Þannig að spítalinn hafði engin afskipt af ykkur frá föstudagi klukkan 4 þegar þeir tilkynnta að dóttir ykkar sé látin. Þangað til á mánudegi? Nei, ekki nema af því að við gengum eftir. Dóttir þeirra fekk nafnið Kolfinna Ögn og hvílir nú í kirkjugarði á Laugavatni. Eftir andlát Kolfinnu sagði Sigríður frá upplifun sinni á samfélagsmiðlum. Upplifun sem hún vonar að hafi ítt við kerfinu. Ég vona svo sannarlega að það verði ekki fleiri konur í minni stöðu sem að munu sita einar út á bílaplani 29 mínútum eftir að veita barnið að dái.
Júlí Ósk segir að þótt enn sé langt í land séu hlutinir að breytast. Bara áhugin sem hefur verið sýndur á málþinginu sýna að það er áhugi fyrir þessu málefni og ég bara vona að fleiri fara að opna sig af því þetta skiptir máli. Einni elstu verslun borgarinnar Brynju verður líklega lokað mánaðamótin. Framkvæmdastjórinn segir að einhvern tíman taki allt enda. Verslunin Brynja hefur þjónustað Reykvíkinga verkfæri, ýmiskonar járnvörur og smáhluti alveg niður í staka skrúfu í 103 ár. Þar hefur Brynjólfur staðið vaktina 6 daga í viku í umþabil 6 áratugi. Mjög gott rými í þessu. Bara því þetta svona þægild í opnum. Þegar áttir aldur. Tilstóð að selja verslunina og reksturinn en það gekk ekki eftir. Og þá var bara ákveðið að selja og loka. Einhvern tíma, allt endar einhvern tíma, sko. En hvernig er tilfinningin? Hún er mjög skrítið. Afhenda á húsið nýjum eigendum í janúar, en Brynjólfur býst við að loka búðinni næstu mánaðamót, þó að netverslun verði ennþá opin. Það er jú enn ýmislegt til sem á eftir að selja. Men verslun er út núna, sko. Síðasta séns? Já, maður segja það. Í Brynjólfur hægt að finna ótalgerðir af lyklum, skrám, og yfir 400 tegundir af húnum og skápahöldum og það eiga sannlega margir eftir að sakna verslunarinnar. Ég er búin að koma hérna í yfir 60 ár, kom hérna fyrst með afa mínum, ég var smástrákur og hér er ýmislegt sem maður finnur ekki annars staðar. Ég er að gera upp gamla íbúð og hérna maður náttúrulega skrá sem að hérna ég vil hafa áfram. Þessar skrá sko eru árin eldri en ég. Það er þá í gangi sko? Já. Svíð virkar? Já. Alveg stál. Ekki sko framlýsa í dag. Hvað er því þetta? Það eru eitthvað farnar að standa á sér sumar og hérna hér er fólk sem kann að laga það. Og það vantar upp á það annars staðar? Já, ég er ekki einu sinni viss hvert ég ætti að fara. Af því maður hefur gengið að þessu vísu. Verslunin hefur verið í þessu húsi síðan 1929 og því óneitanlega breyting fyrir miðborgina þegar skellt verður í lás. Verður finnst með breyting á Laugavegnum. Þetta er þóttir stílað mikið á túristar í dag. Það er bara breytti tímar. Svona er þetta bara. 40% lækna í þriðjungi ríkja Evrópu fara á eftirlaun á næstunni. Alþjóða heilbrigðismálastofnun líkir stöðunni við tifandi tímasprengju. Andleg heilsa heilbrigðisstarfsfólks er talin hafa versnað í COVID-faraldrinum. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin gaf út skýrslu stöðu og horfur þegar kemur að mönnun heilbrigðisstétta á dögunum. Þar kemur fram að í þriðjungi Evrópuríkja séu 40% læknaorðnir 55 ára eða eldri sem þýðir að á næstu 10-15 árum fara þeir flestir á eftirlaun. Í skýrslunni segir að án tafarlausa aðgerða geti skortur á heilbrigðisstarfsmönnum orðið svo mikill að neyðarástand skapist. Biðlistar verði enn lengri, dauðsföllum sem koma mætt í veg fyrir fjölgi og að heilu heilbrigðiskerfin geti hrunið. Fréttastofa ræddi við yfirmann Evrópuskrifstofu Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar þegar hann var staddur hér á landi í síðasta mánuði. There is no health without health workforce. Þá segir Klúki að heilbrigðisstarfsfólk bæði á Íslandi og í öðrum Evrópuríkjum hafi unnið kraftaverk á meðan COVID-19 geisaði og að faraldurinn hafi reynst mjög þungur. We saw through the COVID-19 pandemic the fragilities. For example, absenteeism has drastically increased since COVID-19, mental health and burnout. So it is very important that first and foremost we talk about it. To have a burnout is nothing to be ashamed about. 49,8% ljósmæðra hér á landi eru 55 ára eða eldri, 41,4% sjúkraliða, 35% lækna og 28% hjúkrunarfræðinga. Í skýrslunni eru nokkur ráð til yfirvalda ríkja Evrópu svo ekki skapist neyðarástand vegna manneklu á næstu árum, meðal annars að kanna í hvaða greinum eigi helst eftir að vanta starfsfólk. Þá er ráðlegt að skapa aðstæður þar sem fólk nær jafnvægi á milli vinnu og einkalífs. Fyrstu tónleikar hljómsveitarinnar síðan skein sól voru haldnir árið 1987 og síðan eru liðin 35 ár. Og að því tilefni þá efnir hljómsveitin til afmælistónleika í Háskólabíói í kvöld. Og þar er Oddur Þórðarson, fréttamaður okkar. Oddur, hvernig er stemmingin? Jó, Marja Sigurður, hérna við liðan á sviðin og hér er rífandi stemning. En ég ætla að ná að trufla tónleikan og ræða við hann Helga Björns.
Helgi! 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 Ok, við erum hérna. Helgi, við erum hérna. Helgi, við erum hérna í beinni útsendingu. Í kvöldfréttu Rúfi ætlaði bara að fá að spurja þeir nokkra spurninga. Helgi, hvernig að spila fyrir svona fullan sala fólki ár eftir ár? Já, þetta bara alveg ótrúlegt. Við erum ekki búin að gera þetta ár eftir ár núna síðustu ár. En þetta alveg æðislegt að fá hennar salinn að fyrir framan okkur. Og 35 ára af SS Sól. En þið eru bara rétt að byrja það ekki? Við erum allir bara búin að vera lengi að. Og það aldrei jafn gaman að rifja upp þessu gömlu lög og vera með hérna gömlu félögunum orginal með okkur. Það alveg geggjað. Geggjað! En Helgi, það komust færri að hingað í kvöldin. Hvað viltu segja ef árundur heima í stofu? Heim í stofu? Það enginn að horfa núna. Þannig að... Jó, okkur. Já, heyrðu, við erum í beinni útsendingu. Nei, halló! Heyrðu, það er fullu salur á fólki. Helgi, stráka, vil ég ekki bara klára gigið? Við viljum gera það. Heyrðu, gaman að sjá okkur, stráka. Þetta var alveg svona, vó, hver skilur þetta? Yeah, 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 Og það veðri. Það verður áfram norðan 13 til 20 metrar á sekundi í nótt með snjókomu eða slyddu fyrir norðan og það eru gular hríðar viðvaranir í gilda á Vestfjörðum, Norðurlandi vestra og eystra til hádegis á morgun. Einnig eru líkur á hvössu og kviðóttu veðri á sunnanverðu Snæfellsnesi og undir Vatnajökli til morguns. Svo dregur úr vindu úrkomu síðdegis og það verður mestu bjart síðra. En hiti verður bilinu 1 til 9 stig og það verður hlýjast síðst. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði handbolta hélt áfram á beinni braut þegar Ísland sótti Eistland heim í undankeppni EM í dag. Það var mikið undir í fallbaráttunni í bestu deild karla í fótbolta. Leiknir tók á móti IA í Breiðholtinni afar mikilvægum leik. Stjörnukonur byrja Íslandsmótið í handbolta gríðarlega vel. Stjarnan tók á móti HK í dag. Svo er það enski boltinn og sitthvað fleira í íþróttum hér að loknum fréttum. Og aðru kveðjum ykkur þá skulum við venju samkvæmt renni yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Rauði krossin segir að vegið að mannréttindum fólks á flótta ef komið væri upp sérstökum móttökubúðum fyrir hælisleitendur. Alið sé á ótta og andúk gagnvart hælisleitendum með óábyrgri orðræðu. Ungar konur sem fjallum málefni fólks af erlendum uppruna segja erfitt að samfélagi líti ekki á þær sem Íslendinga. Fordómarnir séu víða. Stuðningsfólk Erlu Bolladóttur krefst þess að stjórnvöld axli ábyrgð á Guðmundar og Geirfinnsmálum og taki þau upp að nýju. Versluninni Brynjum sem hefur verið rekin á Laugavegi í Reykjavík í 103 ár verður að óbreyttu lokað eftir nokkrar vikur. Fastakúni segist ekki vita hvert hann eigi að snúa sér. Og þá þessum fréttatíma lokið og það koma íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld. Hafið það gott og verið sæl.